Хӕстӕгдӕр дыууӕ боны республикӕйы зӕххы уӕлцъар гӕнӕн ис ӕмӕ асӕла, уый тыххӕй хъусын кӕны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управлени. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй тагъдады фӕтк ма халой. Уӕлдайдӕр райсомӕй ӕмӕ изӕрӕй хидтӕм бацӕуӕнты ӕмӕ фистӕгцӕуджыты ахизӕнтӕм хӕстӕг рӕтты. Боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ мартъийы кӕрон температурӕ ӕрхаудзӕн. Инспектортӕ шофыртӕй курынц, цӕмӕй сӕрдыгон цӕлхытӕ ӕвӕрынмӕ ма батагъд кӕной. Шофыртӕй уӕлдай ма къӕрцхъусдӕр хъуамӕ уой фистӕгцӕуджытӕ дӕр. Фӕндаджы сӕрты хизын хъӕуы ӕрмӕстдӕр сӕрмагонд бынӕтты. Уыимӕ ма ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ.